Zente chi 'it a maschera a visu iscopertu, mascherau galu comente a Sant'Antoni, cun su tzintzieddu. Predicevano bene e male, a chie cumbidiat narian bene, a chie non cumbidiat narian male, 'it totu a isfondo de divertimentu de beozia, e b'it chie filiat, chie manteniat sa lana e chie che la sighiat, segundu su chi cherian cun dinari. Ho bidu unu bandidu comente Micheli Nallo e Favorada, su matessi, zente disisperada, aprofitaian e si e si divertian in mesu, ateros amigos chi los ospitaian, custos in mesu 'e custos che 'oliat custu bandidu e circolaiat normalmente totu sa die, totu su carrasegare comente totu cantu sos ateros. E combinare! E barra che combinare! E barra che combinare! E combinare! E combinare, combinare! E combinare, combinare! E combinare! E combinare! E combinare, combinare! E combinare! Combinare, combinare, combinare! Tenimus in sa figura de su Merdule sa vedova. Sa vedova est vedova abarrada vedova pro sa gherra, pro s'abigeato, pro sas odios chi faghen in sas biddas. Saltare nie dae mesu s'arena. Aperis a su mare s'affettu chi ap'a tie non lu potto isvelare cun pessone terrena. Su duos e Sassu e su tres de Fiori forman una pola intera.